Ukrainada aliy oquv yurtlarına kiriş kampaniyası başlandı. İyünniñ 29-ından abituriyentniñ şahsiy elektron kabinetinde qayd olunmaq mümkün. Çeşit oquv yurtlarına dört ihtisas boyunca doquz arizanı bermek mümkün. Bücet yerleriniñ sayısı on fayızğa artacaq. Şimdiki kampaniyanıñ yañılığı, regional saa ve köy koeffitsiyentidir. Paytahtqa kirmege istegenlerge qıyınca olacaq. Köy sakinleri ve müendis ya da ekologiya ve tabiatnen bağlı ihtisaslarnı saylağanlar içün baalarnı artıracaqlar. İşğal etilgen Qırım ve Donbass mezunlarına qoşma imkânlar berilecek. Donetsk ve Lugansk vilâyetleri ve bütün Ukrainada Qırım Ukraina 12 merkezi ve Donbass Ukraina 15 merkezi. Bu sene parlament Qırım abituritlerine Nikolayev, Zaporojye, Herson ve Odessa vilâyetlerindeki aliy oquv yurtlarına kirmege fırsat bergen qanunnı qabul etti. Bu, işğal etilgen yarımada mezunları içün qoşma imkândır.